Ripengrang, na·simang sakantian je video-ni clips-ko nikengachim, ian East Garo Hills, Rongjeng bajalko batanggipa March-ni 16 tarik walni somaio kamaha. Ian kobolko man·soani gitade, darangba ia dokanrango tuitimjanigimin mai dake kamaha iako da·o dipet name dake agana gita man·kujaenga. Iano na·tok den·gipa, be·en palgipa aro dingtang dingtang dokanrangko adita kamanirangko na·simang sakantian nikna gita man·aha. Ian batanggipa salba somairangni gisepo adita Khasirangba ia bajalko cha·ana re·baahanigimin aro permanent cha·ahanigimin ia bajalko Khasi bajal ineba agana. Ripengrang, ian mairong pil·e dukni ong·aha. Iano an·tangtangni mal gamrangko adita wa·al kamachi gimatanikoba man·aha. Ripengrang, na·simang maidake nika comment-rango comment ka·emina aganatchina. Aro na·simang saoba gitalgipa mande ong·genchim ong·ode ia channel-ko subscribe ka·emina, like ka·emina donatpachina. Na·simang sakantikon ia video-ko chakchike nisoahanigimin pilakkon mitela.